Aloha kākou. Aia lā kekahi mau nalo meli ma, ma luna o kēia kumu lāʻau. Yeah. He, he ʻano ʻōpuʻu kēlā, no ka mea, um, aia ka, ua ma mua, aia ka mōʻī wahine o lākou ma, ma loko ala. A ua, ua hoʻoluliluli wau i kēlā mea a hāʻule lākou i loko o kēia pahu. A, akā, ʻaʻole maopopo iā mākou, a inā aia ka Mōʻī Wahine ma, ma luna ala, a aia paha ma loko o kēia pahu, ʻeā? So, e, e nānā ana a, mākou i, i nā nalo meli, inā e komo ana lākou a pau i loko o kēia pahu e, e hahai i ko lākou Mōʻī Wahine, a, a i ʻole e, e hoʻi ana lākou ma luna o kēlā lāʻau, kahi o ka Mōʻī Wahine. Yeah, so inā aia ka Mōʻī Wahine ma laila, e, e hoʻi ana lākou a pau ma luna ala. Inā aia ka Mōʻī Wahine ma loko o kēia pahu, e hele ana lākou a pau i loko o kēlā pahu. A no laila, ʻo ia nō kā mākou e kali nei. A, malia paha pono wau e hoʻi mai ma ka ʻauinalā, ma ka wā e, e napoʻo ai ka lā, a pono lākou e koho. Yeah. So, pēlā nō e hopu ai i kekahi swarm o nā nalo meli. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.